Salut les pilotes, j'espère que vous allez bien, c'est Stéphane, Windy FPV. Alors aujourd'hui, encore une vidéo un peu spéciale sur un endroit que j'ai pas mal regardé de fois en vidéo et puis je me suis dit il faut que je vienne voler ici parce que c'est vraiment super sympa. Alors aujourd'hui, on y est, voilà. Alors ça me fait un peu comme quelqu'un qui est fanat de manège à sensations et qui rêve d'aller à Six Flags et qui s'y retrouve. Spéciale dédicace à ma chérie. Et aujourd'hui, c'est un peu le Six Flags du FPV. Alors on y est, je vais vous faire une vidéo sympa j'espère. Les possibilités sont juste infinies ici, il y a vraiment plein d'endroits pour voler. Il y a plein d'obstacles, enfin il y a vraiment de quoi faire et il y a vraiment de quoi casser son quad et beaucoup d'hélices. Mais j'espère que je vais bien m'amuser et puis que vous apprécierez la vidéo. Alors n'hésitez pas à mettre des petits pouces, à vous abonner à la chaîne, à mettre des commentaires. Je vous dis à très bientôt, je vous souhaite de très très bons vols. Ciao! Stuck in my head, you know I can't forget it. I try to move on, but you're the one that I dream about. I sit alone in my room, drawing up pictures of blue skies. We've been apart for so long, I'm always replaying all the pictures and memories stacked up in my head. I wish I could let you go, I wish I could just forget you. I can never shake you off, you're stickier than my super glue. I can never shake you